Se mangc gaax. Maaih mbu'ziex? Buo janx bienx. Buo janx bienx. Naaiv dangh yie nongc nzengc orqc. Bun 7000 duqv maiv? 7000 nongc nzengc. Mv deix naaiv faix deix orqc. Mv diuh naaiv daaih ganh nyungc. Mv diuh se dongh biangh diuh. Ninh mbuo nongc hlo hoc se dongh mv hoc maah, hoc se hlo hlo nyei hoc maah. Gorngv mbuo aengx gorngv jiex ninh zoux haaix nyungc ndie? Zoux kuv kuotv bienv ndie nor ni. Mun la'haaix mienh zungv hopv maiv, kuv kuotv bienv ndie, gaeqv mun la'haaix orqc. Ziemx diuv hopv. Naaiv yie daaih taux ndau, ndau aa gou mbuo ninh mbuo maaic deix ndie naaiv yie ziux diqv dien. Dangh yie tengx ninh mbuo nongc deix ndie naaiv. Deix ndie naaiv ninh mbuo gorngv maaih camv nyungc, zoux duqv camv nyungc ndie orqc, zoux duqv camv nyungc baengc. Ndau mienh muoz ninh mbuo nongc zoux kuv kuotv bienv ndie haaix nor. Wuov 7000 hnangv naaiv. Dauh gou zungv aengx maaih yietc gui nor orqc. Yie mangc gaax. O. Buatc nyei. Yie zungv nzueic nyei. Buatc nyei. Yie lorqc, duqv aa gou tengx yie zorqv an zeiv. Dapv zengv deix seix nziang kaax orqc. Maaic nyei mbuo. 7000 duqv. Naaiv kuv nongc nzengc aqv. Nongc deix duqv, dorh nzuonx mingh zoux daaih ziemx diuv. Mbie kaav orqc. Nongc nzengc yietc kaaix maah. Nongc nzengc maah. Zoux i nzunc nziang maah. Dangh fun mangc gaax, maaih nyaanh gau mv maaih, deix ba'ziex. 5 jaan. Ndau deix maaih 5 jaan wuov 10 jaan naaiv orqc. O, haaix deix za'gengh nzueic orqc, dangh mingh mangc gaax. Nzueic mienh maaic jai naaic. Meih lorz duqv nor, ninh lorz duqv deix hnangv nor. Naaiv nzueic gorx. Fun naaiv dangh mv ga'nziex saah? Nor naaiv maaih i buo jaan beiv oc. Naaiv. O. O. Hiuv haic oc. Mv baac zungv zoux duqv baengc, zoux duqv baengc camv mienh se daaih meih hnyangx zungv duih maah oc. Zoux mv duqv nor mienh duih maah. Camv buonc tengx wuov mienh cangx duan mbiev kaqv nor maah oc. Yaac gorngv duqv naaiv, mv baac naaiv ninh deix ndoih hlo, mv baac ninh biouv hlo, naaiv mbuo haaix biouv faix wuov duqv camv daaih, mv baac ninh ndortv ga'naaiv heng gorx daaih, mv baac O, deix nyei ga'fatv, fatv norm naaiv nzueic hnangv, yie oix nongc hnangv. Nongc maah, wuov tengx ninh nongc maux maah, mv nongc camv baac tengx ninh gauh, yie mbuo gauh nongc maux maah. Aengx nziang kaax. Aengx 8000, yietc jaan 8000 maah orqc. Gorngv maaic nyei mbuo? Hnangv nor se nziang kaax. Mv duqv zoux zuqc waaic. Coffee haic. Se mangc gaax. Maaih mbu'ziex? Buo janx bienx. Buo janx bienx. Ninh dorc mbuo guaax dang mbuo hiuv. Ninh daaih ninh dorc mbuo hnangv. Mbuo ndau mienh guaax dang nyei. Hitv guaax dang. Yiem haaix dorngx? Mv zeiz nor maah, wuov mbuo zungv juangc naaic nor maah. O, guaax dang naaic daaih zuqc mingh mangc dangh orqc. Ziux daaih deix mbuox mangc oc. Nziang ndorm se daaih. Wuov hitv naaiv hitv ninh mbuo zoux haaix nyungc? Zoux sai. Wuov ih ga'naaiv se ih, wuov ih hnoi, ih hnoi futv hnoi niaa ga'naaiv se ih hnoi mbuo gorngv guaax. Saeng-feix jiex, saeng-feix jiex sic, saeng-hmz ndorm nor ni, 15 ndorm nor ni. O, wuov, gauh tengx zorqv naaiv dapv bieqc ndorm, dapv mv duqv fai? Dapv duqv hnangv. 8000, 8000 buo jaan. Buo jaan 24000 wuov haaix maaih wuov deix janx-bienx. Lungx. Yie mv buonv naaiv la'camv orqc, yie kaax hiuv haic mbuo. Faix hniev. Liuz ga'naaiv faix hniev. Cie por, mienh por, hniev. Cie gu'nyuoz maaih nyanc camv daaih aqv. Nyanc camv duqv gorngv se daaih hemx maaih nyanc. Nyanc hniev daaih. Guaav nziaauc gu gaav hnangv. Goux teix dapv zunv naaiv orqc. Dapv zunv naaiv. Nor se oix. Mv gorngv yie aengx ziux diqv dien dorqc naaiv. Mv baac duqv ziux yie mbuo zoux, yie mbuo cong nzueic. Lauh bung daaih mangc. Lamh loh, daaih yaac ninh mbuo bungx faaux mingh aqv. Bung daaih lauh bung daaih mangc nzueic haic nyei orqc, aa deix orqc. Cen Iu-Mienh naaiv. Cen YouTube. YouTube nor mingh chỉ cần vào gõ Iu-Mienh là, mình chỉ cần gõ Iu-Mienh là khắc biết mà, khắc ra thôi. Yie mbuo huaav mienh kuv hnangv dauh sieqv se yie mbuo huaav se kuv maiv haiz caux song aqv. Ziangh, yie mbuo huaav se la'kuqv nzengc. Liouh zungv mbuo nyei văn hóa orqc. Ziangh, yie se guei mingh oix mingh hnangv dorngx zungv ziux daaih liouh zungv mbuo nyei văn hóa maah. Hnangv. Duqv orqc. Naaiv a'gou mbuo, ninh mbuo lorz duqv ndie, daaih yie tengx ninh mbuo maaiz deix. Duqv orqc, nongc deix duqv. Zoux deix mbuo zoux nqaai daaih orqc. Zoux duqv benx nqaai nyei maah orqc. Dapv maiv nzienc. Ninh nyei wuov mbing hnangv naaiv nor, dapv maiv nzienc ni. Duqv.